Da iawn. Mae'n fod y braf. Mae'n braf tydi. Mae'n neis gweld yr hael. Bydd gyntaf yn bore. Dyn ni'n croesawu chi yn gynnes iawn. Gynnu ni bai ymwelwyr efo ni. Os nad ydych chi'n nabod nhw, gwnewch chi'n siŵr bod chi'n siarad efo nhw. Fyddwch chi'n nabod ambell un. Dwi'n nabod ers bai blynydde. Felly, croeso. Dymuno bendith Duw arnoch chi. Wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Dyn ni'n croesawu Meirion a Sara yma bore yma. Sara? Dwi'n gwybod Sara, ie. Ac yn diolch yn fawr iawn am derbyn y gwahoddiad i ddod ato ni. A dyn ni'n edrych ymlaen at Meirion yn arwain ni at air Duw bore yma. Edrych ymlaen pob ennydd i chdi. O'n i'n gofyn beth oedd Meirion yn neud. Mae wedi ymddeol, mae'n debyg, o'r weinidiogaeth, ond tydi e ddim wedi ymddeol. A nath e esbonio wrtho fi beth mae'n neud. A wedyn, o'n i'n gallu cofio bob beth. So felly, os ydych chi eisiau ffeindio allan beth mae'n neud, gofynnwch iddo fo. Mae hwnna'n haws, yn dydi, lle bod fi'n neud gan gymeriad. Mae Rodri yn seilo, capel seilo yn Caernarfon, a mae David Job yn Eglwys Bach y bore yma. Felly, dyn ni'n cofio amdani nhw. So, felly, chydig o gyhoeddiadau. Mae Ysgol Sul wedi bod y bore yma i'r dosbarth uwchradd. So, felly, bydd yna Ysgol Sul yn ystod yr oedfa y bore yma. Dwi'n cofiwch am cyfarfod heno, lle dyn ni'n cario ymlaen efo'n trafodaeth. Dyn ni ar pennod 4. Dwi'n rhaid siŵr. Mae Gwenan wedi gyrru neges allan ar nodyn e-bost wythnosol. Mae Steff hefyd wedi gyrru neges allan ar cyhoeddiadau capel. So, ynwch chi'n siŵr bod chi'n edrych ar yr hynna. Sylwadau, dim gymaint cwestiynau, ond sylwadau ni feddwl amdano fo wrth i ni gyfarfod a thrafod heno am 6 yn y ganolfan. Felly, cyfaragweddi wythnosol am 7:30 yn y ganolfan yma. A bore Sul nesaf wedyn Ysgol Sul cyn yr oedfa ac wedyn Rodri yn ein harwain ni yn yr oedfa bore am 9:30. Felly dyna'r cyhoeddiadau. So dwi am gofyn i Meirion i ddod ymlaen i'n arwain ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, David. Bore da. Jyst gael lwc i weld pwy sy'n yma. O, ie, chi sy'n yma. Mae'n dda iawn cael bod gyda chi, a diolch i chi am y gwahoddiad i gael dod lan. Wi'n mynd i ddarllen rhai adnodau fel rhyw alwad i addoli. So, Salm 34, ac adnod 1. Bendithiaf yr arglwydd, bob amser, bydd ei foliant wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd, yr ymhyfrydaf, bydded i'r gostyngedi glywed a llawenychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafwn ei enw gyda'n gilydd. Ceisiais yr arglwydd ac atebodd fi am gwaredu o'm holl ofnau. Mae'r rhai sy'n edrych arno yn gloiwi, ac ni ddaw cwilydd i'w hwynebau. Dyma un isel a weiddodd ar arglwydd yn ei glywed, yn ei waredu o'i holl gyfyngderau. Gwersylla angel yr arglwydd o amgylch yr rhai sy'n ei ofni, ac yma i'n ei gwaredu. Profwch, a gwelwch mai da yw yr arglwydd. Gwyn ei fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. Ni weddiod ein gilydd. Arglwydd i ni, diolch i ti am dy ddaioni ac am dy drigaredd yn cadw di hyd yn awr. Diolch i ti arglwydd bod ti yn ffyddlon ac yn dda. Ac arglwydd ar y diwrnod newydd yma, ac yn arbennig ar ddydd yr arglwydd, i ni moyn dyrchafu dy enw di gyda'n gilydd, ni moyn dy addoli di, ac arglwydd ein Duw, i ni moyn i ti i amlygu dy hunan o'r newydd,
i ddangos Iesu Grist i ni ac arglwydd trwy ysbryd glân. Nid jyst i agor yn llyged a'n clistiau ni, ond i agor ein calonnau ni hefyd. Ni'n gofyn i ti arglwydd i wneud ein haddoliad yn gymeradwy trwy waith yr ysbryd clod i Iesu Grist. Amen. Amen. Mae'r emyn cyntaf lan ar y wal yn rhywle yng Nghrist ei hun. Mae'n ngobaith i. Diolch yn fawr. Gwydwch chi, llio, oeddech chi'n gwybod faint o frodyr a chwiorydd sydd gyda i? Reit, os rwy'n eisiau gesio, ni gael gweld nawr, pwy fydd y gosa nawr gesio, faint o frodyr a chwiorydd sydd gyda i? Bydwch ar oed, sy'n eisiau wisbra. Na, paid i a codi draw, ti'n eisiau wisra, so. Be ti'n meddwl? 6. Na. Os rwy'n eisiau gesio to? O,
2? Na. 2. Na, dim 2. Yep. 4. Na. 9. 9. Meddylwch am hynny. Bod chi'n byw mewn tŷ efo 9 o blant. No, ti'n beth ydy? So mae gen i 2 frawd a 6 chwaer. Hwpless treul cyrraedd bathrwm yn bore, yn does? Ond, na faint, 9. Nawr te. Fi'n yn gwybod nawr os ych chi, falle bod chi ddim efo 9. Ond gwedwch 2, neu 3, neu 4. Oeddech chi'n ffindo bod yna ambell i ddwrnod lle mae yna fwy o ffrindiau o gwmpas na'i gilydd, chymod? Neu ydych chi? Yn ffysu, neu chi'n meddwl, o, diar. Wel, y mantis efo 9 yw os ydych chi yn ffrio efo 1, 2, 4, 6, mae yna dal rhai ar ôl. Does? I chi gael chwarae efo neu beth bynnag. Oedd e'n handi rhyw ffordd neu gilydd. O'ch chi'n mynd gofod o ymlaen efo pawb. Achos oedd yna ddigon o ddewis da chi. Pwy o'ch eisiau bod yn ffrindiau efo neu byd o? Handi iawn. Ond 9 o blant i ni de. Amser ydych chi mo'n 2, mae'n wahanol di. Mae eisiau trial do mlaen yn well yn oes. Be di bod yn ffrind da? Mae yna stori yn y Beibl, a felly byddwch chi'n cofio'r stori yma. Ac just cyn bod Iesu Grist yn marw, mae yna stori amdano fe gyda'i ddisgyblion, ac oedd disgyblion Iesu Grist oedd yna growd o'n nhw'n doedd. Ac o'n nhw'n ffrindiau da efo Iesu Grist ambell waith. O'n nhw'n cystal ffrindiau. Ond na un ohonyn nhw, ac enw'r ffrind yma oedd Pedr, chi'n nabod e? Chi wedi clywed amdano fe? Ie, dwi'n yn byw yn Bangor. Mae'n un oedd yn y Beibl. Mae'r Beibl yn deud fel hyn am Pedr, just cyn bod Iesu Grist yn marw. A mae Iesu Grist yn gweud fel hyn, mae yna amser yn mynd i ddod pan fydd cwymp i bob un ohonoch. Hynny yw, mae pob un ohonoch chi, rhyw ffordd, yn mynd i droi cefn arna i. Dyna mae'n dweud. Achos oedd e wedi deud blynyddoedd cyn i ni. Pan bydde Iesu Grist yn dioddau, pan bydde fe yn marw, bydde i bobl be mae'r Beibl yn galw i ddefed yn cael ei gwasgaru. Meddai Pedr, fel un mae'n gweud, iddyn nhw gwmpo pob un, bod pawb arall yn mynd i droi cefn yn o'r Iesu Grist, bydda i byth yn neud. A chi ddeud, dad me, fi yw y ffrind gorau. A beth bynnag mae pawb arall yn neud, y disgyblion eraill mae gyd, dwi yn mynd i sticio ato ti. Fi fydd y ffrind. Os rwy'n yn gwybod oedd hwn i'n wir y byd o? Da ni gyd eisiau bod yn ffrindiau, yn dydyn? Ond chymod, mae'n ambell waith, mae'n rhyw bethau yn digwydd, does? Fi'n gwybod falle bod eich chwaer neu brawd yn bod yn ofnadw o annoying, chymod. Mae yna bobl fel ni, does? Pan oedd ymlant i'n byw ti ni, o'n i'n gweud, pan bod chi ddim yn gallu jyst o mlaen, maen nhw'n bod yn annoying. A falle bod nhw eisiau bod yn ffrindiau, ond na. A mae Pedr yn deithio Iesu Grist, beth bynnag am pawb arall yn y byd i gyd, dwi'n mynd i fod yn ffrind i ti. Na. Mae yna amser yn dod, pan mae hyd yn oed Pedr, a mae rhywun yn gofyn y fe, wyt ti'n nabod Iesu Grist yn dweud, nag o'n ti'n un o'i ffrindiau fe? Nag o'n hi'n nabod eriod? Meddyliwch bod wedi deud siw beth. Ne, ffasiwn ddeud peth am rhywun ag oedd e'n caru. Ac oedd ei fod yn ffrind iddo fe. Ac ni'n cofio dim byd. Yn y stori o'r Beibl, dyn ni'n bwriadu wneud nes ymlaen. This is all linked up, chymod. There's nothing random going on here. Nes ymlaen, byddwn ni'n edrych ar hanes o'r Hen Testament, lle mae Duw
wedi galw bobl i fod yn ffrindiau sbesial iddo fe. Ond yn aml bydden nhw'n gweud, "'Den ni'm isio bod yn ffrind i ti." Ond chymod beth sy'n rhyfedd? Dyma'r thing. Fel bynnag den ni fel ffrindiau i Iesu Grist, di o'm yn newid o gwbl, chymod. Beth bonkers, de? Chymod, ydych chi'n meddwl ydych chi'n nawr, "Wel, wi wedi bod mor gas at yn chwaer neu at y mrawd, fi di byth yn siarad efo fi to." Sy'n bonkers am y Beibl yw, fel bynnag den ni fel ffrindiau i Iesu Grist, di o'm yn newid dim. Ac efo Pedr, ar ôl i Iesu Grist i farw, ac ar ôl i fe ddod nôl yn byw, bod Pedr yn gwybod bod e ddim wedi bod yn ffrind da iddo fe, mae Iesu Grist yn dal i garu Pedr ac yn dal yn ffrind iddo fe. Den ni eisiau bod y ffrindiau gorau medrwn ni fod i'r arglwydd Iesu Grist. Ond mae Iesu Grist yn gwybod, a den ni'n gwybod, na ambell waith den ni ddim. Ond mae o, does na ddim ambell waith lle di o ddim yn ffrind i ni. A ni beth da, yndyn ni? First class. O di llegi. Mae e'n first class. Ni'n mynd i weddio i ddiolch i Iesu Grist yn ffrind ni. Arglwydd Iesu, ni'n diolch i ti bore yma am gael bod efo'n gilydd ac yn cael dysgu o'r Beibl a clywed amdana ti. Arglwydd Iesu, ni'n gofyn i ti i fadde ni ambell waith, den ni'n ffrindiau da. Den ni'n ffrindiau da fo ti, den ni'n anghofio amdano ti. Ond diolch Arglwydd Iesu, nag wyt ti byth yn anghofio amdano ni. Diolch bod ti'n caru ni. Diolch bod ti wedi caru ni gymaint fel bod ti hyd yn oed wedi marw yn lle ni. Diolch Iesu Grist bod ti'n fyw a heddiw yma ti yw'r ffrind gorau allwn ni gael. Helpa ni Arglwydd Iesu dy garu di ac i dy ddilyn di bob dydd. Amen. Amen. Chi'n mynd lot o bethau garw am weid amen yn y siop yma, ydych? Amen. Ti'n gweud amen am y llwyth? Amen. Dyna ni. Dim fatha bod yn tabernacle resolven, ydy. Wps, ni'n mynd i gannu to. Fi'n credu, dyma ni. Os heddwch fel afon, sy'n canlyn fy nhrod, neu drystwch fel ymchwydd y llu, beth bynnag a ddaw. Ti am dysgais di ddeud, diogel wyf, gyda thi. Diolch.
Mae'r darlleniad o'r gair yn llyfr proffwyd Eseia, ac i ni yn darllen yn pennod 30, ac fyddwn ni'n darllen y 19 adnod gyntaf. So Eseia pennod 30, yn cychwyn yn adnod 1, ac yn gwrando ar air anffeiledig Duw. Gwai chi blant gwrthryfelgar, medda'r arglwydd, sy'n gweithio cynllun na fath oddi wrth i fi, ac yn dyfeisio planiau nad ysbrydolwyd gen i fi, ac yn pentyrru pechod ar bechod. Ant i lawr i'r aifft heb ofyn fy marn, i geisio help gan pharo, a llwches yng nghysgod yr aifft. Ond bydd help pharo yn dwy'n gwarth arnoch a llwches yng nghysgod yr aifft yn waradwydd, can ser bod ei swyddogion yn soan a'i genhadau mor bell a hanes, fe ddaw pob un i gwilydd, oherwydd pobl ddi-fydd, nad ydynt yn help na llesad, ond yn warth a gwaradwydd. Oracl am anifeiliaid y Negef trwy wlad Caledi a loes, gwlad y llewis a'r llew, y wiber a'r serff hedegog, fe glidant ei cyfoeth ar gefn a synod a'i trysorau ar grwmp camelod, at bobl ddi-fydd, canis yma i help yr aifft, yn ofer a gwag, am hynny galwaf hi Rahab Segir. Nawr dos ac ysgrifenna ar lech a nodi hyn mewn llyfr, iddo fod mewn dyddiau ddaw yn dystiolaeth barhaol. Pobl wrthryfelgar yw'r rhain, plant celwyddog, plant na fynant wrando cyfraith yr arglwydd, ond sy'n deud wrth y gweledyddion, pidwch ag edrych, ac wrth y proffwydi, pidwch â phroffwydo i ni bethau uniawn, ond llefarwch weniaeth a gweledigaethau hudolus. Trowch o'r ffordd, gadewch y llwybrau uniawn, parwch i Sanct Israel, adel llonydd i ni. Am hynny fel hyn y dywed Sanct Israel, am i chi wrthod y gair hwn ac ymddiried mewn twyll a cham a phwyso arnynt, bydd y drygioni hwn yn eich golwg fel mir uchel a hollt yn rhedeg i lawr ar ei hyd, ac yn sydyn mewn eiliad yn chwalu. Bydd yn torri fel llester crochennydd yn chwilfryw ilw man. Ni cheir ymysgei ddarnau gragen i godi tân oddi ar eilwyd, neu i godi dŵr o ffos. Canis fel hyn y dywed yr arglwydd yw, Sanct Israel, wrth ddychwelyd, a bod yn dawel y byddwch gadwedig, wrth lonyddu, a bod yn hyderus y byddwch gadarn. Ni fynnwch wi hyn, ond dweud, nid felly, fe ffawn ni ar feirch. Felly bydd yn rhaid i chi ffoi. Fe farchonw ni feirch cyflym meddwch. Felly bydd eich erludwyr yn gyflym. Bydd 1000 yn ffoi ar fygythiad 1. Ar fygythiad 5, fe ffowch nes eich gadael fel lliman ar ben mynydd ac fel baner ar fryn. Hynny, y mae'r arglwydd yn disgwyl i gael trigarhau wrthych, ac yn barod i ddangos tosturi. Canis Duw cyfiawnder yw'r arglwydd. Gwyn ei fyd, pob un sy'n disgwyl wrtho.
I ni'n diolch yr arglwydd am ei air, ac ni'n gweddio y bydd yr arglwydd trwy'r smiglan yn peri i'w air i fod yn foddion gras i'n calonau ni y bore yma. Ni weddio yn gilydd. Ni yn diolch i ti arglwydd yn dy drigaredd, bod ti yn galw ni ata ti y bore yma ac yn cynnig y gwahoddiad yma, y fraint yma i ni gael sefyll yn dy bresenoldeb di trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd i ni eisiau mawrhau y fraint yna. Ac i ni eisiau arglwydd ymateb i dy wahoddiad di. Ond arglwydd i ni nabod ein calonau ac i ni nabod ein meddyliau ac arglwydd ni'n gofyn neud i roi'r ysbryd glân, i roi yr ewyllus yn awr newydd yno ni i nesau at ti. Ac i ddod i'r fan yna lle dyn ni'n gweld yn dy weld i yn dy ogoniant, yn dy fawreth. Dy weld i yn dy ras ac yn dy drigaredd, dy weld i fel y Duw ffyddlon, y Duw llawn daioni. Y Duw sydd yn ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, wedi agor y ffordd yma i ni. Y Duw sydd yn ei fab, wedi trefnu iachawdwriaeth hyfryd ar ein cyfer ni. Arglwydd trwy'r ysbryd, wneud i ddatguddio un calonau ni ac un heneidiau ni o'r newydd, ragoriaeth, darpariaeth y nefoedd. Ac y ffordd ag yma'r ddarpariaeth yna yn rhagori ar bob peth a welodd lligat ar hyd wyneb deiar lawn. Fel ag y byddwn ni arglwydd yn cael ein tynnu trwy'r ysbryd ata ti nawr, yn cael ein tynnu i blygu, yn cael ein tynnu i addoli, yn cael ein tynnu o'r newydd i dy garu ac i dy ganmol di. Yn cael ein tynnu arglwydd i garu ac i ganmol ein gwaredwr, hawddgar a bendigedig. Yr un ma sydd yn heiddi i garu, a'i glodfori yn fwy nag un. Yr un yma sydd wedi prynu'n bywyd, wedi talu'n dyled, wedi'n glynhau, a'i wad ei hun. Arglwydd da, wrth i ni ddod at ein gilydd, wrth i ni ddod o dan dy air di, wrth i ni ddod arglwydd i wrando y gair yna, ni'n gweddio arglwydd da, y byddi di yn llenwi ein gorwelion ni y bore yma. Ac y byddi di oll yn oll i ni. Arglwydd o ran ein dyheuadau a'n dymuniadau, fel ag y byddwn ni wrth ddod at y air arglwydd yn dod fel y mae'r hydd yna yn brefu am afonydd dyfroedd. Yn dod yn sychedig arglwydd, yn dod yn newynu, gan wybod mae ti yw'r un sydd yn diwallu syched. Ti yw'r un sydd yn cynnig i ni fara y bywyd a'r cwbl yn Iesu Grist. Dod ato fe i ni, ac arglwydd i ni'n gweddio bydd yr arglwydd Iesu hunan yn y canol, yn ein bendithio ni, yn gweini arno ni, yn torri'r bara ar ein cyfer ni. Ac arglwydd da i ni'n gweddio wrth i ni ddod, ac wrth i ni gyda'n gilydd arglwydd i geisio dy wyneb ni, ni'n gweddio dy fendith di ar y gwaith gyda'r plant nawr hefyd, fel ag i ni'n gweddio dy fendith ar Rhodri ac ar Dafydd ac ar eraill arglwydd yn yr ardalodd yma sydd ynglyn â'r gwaith o rannu bara'r bywyd y bore yma. Arglwydd da i ni'n dyheu am gael clywed newyddion o bob cornel, o bob ysgol sul, o bob oedfa, o bob ardal, bod ysbryd glân di yn tynnu bobl at Iesu Grist. Arglwydd gad i ni gael clywed yng nghanol y blynyddoedd bod gwaith yr Efengel, arglwydd bod llais yr Efengel yn galw pobl i'r wledd o'r newydd. Bendithia ni, bendithia dy waith arglwydd,
A cofia ni, ni'n anghenion amrywiol o diflannu, yn codi, anghenion ni'n codi anghenion yn gilydd, ac ni'n codi anghenion eraill hefyd. Arglwydd yn diolch na dy glist di ddim wedi trymhau, diw dy fraich di ddim wedi byrhau. Ti yw y Duw sydd eto yr un. Arglwydd, cofia dy bobl, cofia dy waith, cofia dy enw, ac mwyn dy enw, ac mwyn Iesu Grist, i ni'n dod ac yn codi'n llais nawr, yn ei heiddiant e. Amen. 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 Wel, cyn bod ni'n dod at y gair, newn ni ganu. Yr emyn yma. Wel, dyna ni felly te, yn Iesu Grist. Mae'n ngobaith llwyr, ein unig bledi a fi. Diolch fawr. Hang on. Dwi'n... Diolch fawr. Sim cloc yma. A chi'n bod mae'r watch yma, un o'r bethau yma sy'n mynd off, chymod. A chi'n bod ryw tapo i fel hyn. Ond pan ddau'n gweld chi'n mynd fel hyn, ddau'n gwybod bod amser gorffen. Mae amser wedi mynd i. Os newch chi droi nôl, os oes gyda chi Beibl neu, chi droi y Beibl ymlaen, neu beth bynnag ffordd chi'n neud y pethau yma. I Eseia 30, ac ni'n mynd i edrych yn arbennig ar adnod 15, ond yng nghyd-destun y benod yma. So, Eseia 30:15, ac mae adnod 15 yn darllen fel hyn, canys, fel hyn y dywed yr arglwydd yw, Sanct Israel. Wrth fy chwelyd, a bod yn dawel y byddwch gadwedig.
wrth lonyddu a bod yn hyderus y byddwch gadarn. Ni fynnwch chi hyn. Mae, fi'n gwybod, mae y llyfr yma, yr broffwydoliaeth yma, siwr o fod, chymod, mae'n ofnadw o syml. Chymod, mae lot o'r llyfrau proffwydoliaeth yma, maen nhw'n hard-going, dydyn, chymod. Cyn stryglan mynd trwy Ezekiel a trwy, what's all this about, math o beth, chymod. Mae Eseia eitha straightforward. Ac os oes na benod yn Eseia sy'n crynhoi y cyfan mae'r dyn yma eisiau gweud, penod 30. Dyma, mae reit yng nghanol y llyfr, a rhyw ffordd mewn gilydd, mae e'n dod â'r themau yma i gyd at ei gilydd. Ac wrth sôn am themau, mae yna ddwy thema yn does. Yn gyntaf, sut mae'r eglwys yn ymddwyn yn ei pherthynas gyda Duw, a bwriadau daionus Duw tuag at ei eglwys. Dyna'r hyn mae Eseia moyn delio ag e, ac yn delio ag e yn glir iawn yn y benod fach yma fel rhyw grynhoad. Wi ddim yn gwybod os o'ch chi'n dilyn wrth ddarllen, mae'n handi dydy just o ran cyd-destun, so fel un oedd hi, oedd Jiwda yn doedd. Yr 2,800 bach yma oedd yn weddill o'r 12. Oedd y 10,000 arall yn y gogledd o'n nhw wedi i goresgyn. A does na ddim sôn amdanyn nhw mwyach, nid jyst yn yr Hen Testament, yn y Testament, a byth ers hynny. Oedd difodiant y 10,000 yna yn difodiant llwyr. A so mae'r Jiwda ar ôl yn y de, ac mae Syria, gyda'r holl rym yma, a o'n nhw'n, chymod, allan nhw ddysgu gwersi unrhyw genedl sydd o ran blaengarwch i gallu nhw, i ryfel ac i ladd. Ac oedd Jiwda'n gwybod bod y perygl o Asyria yn ofnadw o real. So dyna lle o'n nhw, ac o'n nhw'n gwybod yn iawn beth oedd wedi digwydd, gwybod beth oedd wedi digwydd i'r 10,000 ac at yn y blaen. A nawr maen nhw, ac wedyn o dan nhw, wrth gwrs, mae'r Aifft. Ac yn y cyfyngder yna, mae arweinwyr Jiwda, maen nhw'n eistedd yn Jerusalem, chymod, a maen nhw'n cael rhyw Oval Office moment yn nhw, chymod, a maen nhw'n meddwl, beth ni'n mynd i wneud? Ble mae'n diogelwch ni? A be mae penod 30 yn crynhoi yw, maen nhw wedi diseido bod i diogelwch nhw lawr yn yr Aifft. Just big picture, byddwch chi'n gwybod, achos nag e bore mae gethoch chi'ch geni, byddwch chi'n gwybod trwy'r Beibl i gyd. Darlun sy'n disgrifio neu'n crynhoi hanes yr eglwys. Y darlun yw pobl wedi ei gwared. O ble? O'r Aifft. Ac y thing sydd gyda Eseia yn penod 30 yw, mae holl hanes iachawdwriaeth Duw, ymwneud Duw a'i bobl ynglyn â dod â nhw mas o'r Aifft, mae holl fwriadau nhw ynglyn â mynd nôl i'r Aifft. Dyna, chymod, gwaith chi blant gwrthryfelgar meddy'r arglwydd, sy'n gweithio cynllun adnod un, na ddath o ddiwrtha i, ac yn dyfeisio planiau, nad ysbrydolwyd gennyf ac yn pentyrru pechod ar bechod, ant i lawr i'r Aifft, heb ofyn fy marn, i geisiog help gan Pharo, a lloches yng nghysgod yr Aifft. Ond bydd help Pharo yn dwi'n gwarth arnoch, a lloches yng nghysgod yr Aifft yn waradwydd. A wedyn yn adnod 4 chi'n cael y pictiwr na wedyn o'r emissaries mae i gyd wedi mynd lawr i gael trafod, chymod, siwr o bethau mynd i weithio, a yr
cytundeb oedd yn mynd i fod gyda nhw, a wedyn i chi'n cael darlun o fel ag maen nhw'n mynd gyda'i camelod a'i asynod ac maen nhw'n mynd lawr a'i trysorau i gyd i drial prynu ffafr yr aifft. A maen nhw'n mynd ar cwbl ag oedd gyda nhw ac yn barod i werthu y cwbl mwyn i diogelwch, achos o'n nhw wedi cwmto mae y diogelwch oedd cyngreirio gyda'r aifft. O'n nhw'n fach, oedd Assyria yn fawr, be o'n nhw'n mynd i wneud. A fel yna maen nhw'n jydjo, chymon. Maen nhw'n jydjo, wel, mae rhaid i ni gael cyngrer efo rhywun fydd yn mynd i'n neu ymdrechu i'n diogelu ni. Ac mae barn yr arglwydd yn glir anghyffredin am hynny. Ac ni'n gweld, chymod, adnod 8 ymlaen, chi'n cael rhyw syniad o sut mae pethau wedi dod i fan hyn. So mae Eseia'n gweud, sgwenna ar lech, noda hyn mewn llyfr, mae eisiau rhywun i sgwennu hyn lawr. Achos y wedles i'n pobl yn yr hyn testament, does na'n pobl mor anghofus a pobl yr arglwydd. Mae'r eglwys ma'n bonkers. Hynny yw, maen nhw... Mae fel rhyw gylch... Nag oes na neb yn gwybod bach o hanes, gwydwch. Nag oes neb yn gwybod beth sydd wedi bod mynd mlaen. So mae'n gweud, to, sgwenna. Noda fe mewn llyfr. Iddo fod mewn dyddiau ddaw yn dystiolaeth barhaol o beth ddigwyddodd. Pobl wrth refelgar yw'r rhain. Plant celwyddog, plant na fyna'n wrando cyfraith yr arglwydd, ond sy'n deud wrth y gweledyddion, pidwch ag edrych wrth y proffwydi, pidwch a proffwydo i ni bethau union, ond llefarwch weniaeth a gweledigaethau hudolus, trowch o'r ffordd, gadewch y llwybr union, parwch i sanct Israel, adel llonydd i ni. Yr eglwys sydd yn siarad, dyna'r beth ridiculous. A wyddoch chi'n gwybod fel presbyteriad da, wi yn dysgu, mae presbyteriad yn tueddu i bwyso mwy ar yr Hen Testament a bod i hanes yr eglwys na y cyffredin yn dydyn. O wyddoch chi pam, achos mae'n gymaint honno yn oes. Mae jyst gymaint o swp. A bob tro dyn ni'n edrych, dyn ni'n cael y bobl yma. Jiwda, y bobl yma, yn gweud, parwch i sanct Israel, adel llonydd i ni. Ddim eisiau clywed. Ddim eisiau ti fel gweledydd i ddeitha ni ac i oleio ni ynglyn â beth yw ewyllus Duw. Dyn ni'n eisiau ti fel proffwyd i bregethu gair Duw i ni. Ni'n gwybod, a maen nhw yn ei gwybodaeth wedi dod i ryw farn fan hyn. Na. Dyn ni'n mynd i eistedd o dan eiriau'r proffwydi. Dyn ni'n mynd i eistedd o dan traddodiad gweledyddion pobl yr arglwydd. Dyn ni ddim yn mynd i eistedd o dan foesoldeb gair Duw. Yna'n adnod 11, gadewch y llwybr union. Nid bod e'n perthyn i yr eglwys ar ddiwedd y 8fed ganrif. I ni'n gwybod chymod yn hanes yr eglwys dro ar ôl tro ar ôl tro. Ni ddim yn mynd i eistedd o dan eiriau yr Iesu. Chi'n cofio pan mae Duw yn dwy'n tystiolaeth y fe, hwn yw fy mab, gwrandewch arno. Proffwyd Duw. Na. Ni ddim yn moyn eistedd ni. Ni ddim yn moyn eistedd o dan y traddodiad apostoledd o ddysguaeth. Na, ni'n bethau clyfrach na ni. Ni ddim yn moyn plygu i foesoldeb gair Duw. Na, mae moesoldeb yn rhywbeth sydd wedi datblygu a newid a fel yn alco. Mae nhw'r un man allu dyn ni. Y broblem yma, y cefnu creiddiol yma sydd yn perthyn i natur ni yn erbyn ewyllus yr arglwydd. A wedyn, nid jyst bod nhw'n gwrthod wneud hynny, wedyn maen nhw, a gyda nhw rhyw, yn nonsens ma ynglyn â, dyn ni wedi darganfod ffordd i ddod allan o'r picil.
Fel, yn y job o'n i'n arbennig, nid pan o'n i'n wneudog nawr, ond pan o'n i'n gweithio yn yr offis yn Gaerdydd. Fi'n gweithio chi nawr, so ni'n cael ffeifr am bob plan sydd gyda eglwysi i ddod mas o'i picil. Fe fi'n yn gofod dibynnu ar bensiwn yr hen gorff. Na fe. Achos ni'n eistedd ar y trath yn Barbados, neu Everybody's got a plan. Ac oedd gyda'r hein plan. A chymod, i bob golwg, mae yna rhywbeth am bwti'r plan sydd yn, chymod, maen nhw'n fach iawn. Ac mae'r gelyn yn sylweddol, wel, yn ofnadw o sylweddol. A maen nhw'n meddwl, wel, newn ni fynd fan hyn i'r gyngred yma. Newn ni weid wrth yr aifft, wel, os gewn ni fyw, fatha den ni eisiau byw, den ni'n fodlon i chi i gael yr arian neu gael yr awdurdod ac atyn y blaen, chymod. Ag ie. Mae'n rhyfedd ydy fel mae Cristnogion yn gallu cyfiawnhau bargeinio a wneud ei swnio, wel, chymod, mae eisiau ni ddiogeli'n tystiolaeth, so newn ni ddim pwysleisio dysgeidiaeth Iesu-Grist, newn ni ddim pwysleisio traddodiad ar apostolion, newn ni ddim pwysleisio moesoldeb y gair. Chymod, mae rhaid i ni fyw yng nghanol y gelynion ma'n does. Ac os newn ni, chymod, just dod i ryw gytundeb a deud, wel, os newn ni ildio i'ch awdurdod chi ma, os newn ni ddod lawr o dan eich awdurdod chi, newch chi adael i ni fod yn griw bach man hyn. Boncas. Oedd e'n bolisi di-fydd ac oedd y distriw o'r polisi ma'n derfynol. Mae'r darlun yn adnod 12 ac 13 yn ddarlun dydy. Bydd y drygioni hwn yn eich golwg fel mir uchel a hollt yn rhedeg lawr ar ei hyd ac yn sydyn mewn eiliad yn chwalu. Dydy pethau ddim yn dod i ben straight, yn gael mewn a bwysig cofio, dydy mo. Mae yna ganrif, dros canrif yn mynd i ddod nes bod yr mir ma'n mynd i hollti. Ond chi'n bod chi wedi eistedd, neu chi wedi cered i bod ryw wal ar y pafin a chi'n meddwl, fi'n mynd i stopio fa yma de. Achos mae yna ryw fola yn y wal yma. Neu mae yna ryw grac, chymod, a chi'n meddwl, helo. Ond, o'n i'n ffindo, chymod, sôn am y job to, oedd craciau mewn capeli, o'n nhw'n gallu para am amser, chymod. Ie, yn y building nawr, nag yn y set fawr, a bethau fel ni. Ond, rhyfedd ydy fel ma building, fatha'r Leaning Tower of Pisa, chymod, pryd mae e'n mynd i gwmpo. A mae'r darlun yn adnod 13, chymod, chi'n cael yr Cystal bod y seia'n gweud, wel, ie. Byddwch chi fatha, chi'n bod y bobl yna'n 2-4 yn gweud, wel, chymod, beth ni'n poeni. Mae rhywun, rhyw bregethwr wedi eithon ni bod na ddim bydd yn mynd i ddod o hyn ond ni. Sa'n byd wedi digwydd. Dyn ni dal yma. Na, mae'r crac yna. A mae yna ddwrnod yn dod pan fydd y cwbl yn torri fel llester crochennydd yn chwilfryw ilw man. Yn gwybod, penod ola llyfr y Brenhinoedd, ail lyfr y Brenhinoedd, yw y benod mwyaf digalon yn hanes y genedl eriod wedi sgwennu. So, yn 2 Brenhinoedd 25, chi'n cael hyn. Ar y 7th dydd o'r 5 mis yn bedwaredd blwyddyn ar 15 y brenin Nebuchadnezzar, brenin Babylon. Maen nhw'n dod i Jerusalem. Rhoddodd yr arglwydd a phalas y brenin ar dan, a llosgi hefyd bob tŷ o faint yn Jerusalem. Drylliwyd y mir o amgylch Jerusalem, gan holl fyddin y Caldeaid, a oedd gyda capten y gwarchodlu. Mae'n cymryd amser, ond mae'r polisi yma o'i ddilyn i'w ben draw, y plan yna, dyna fydd yn digwydd. Wel, there we are. Cyn bod chi gyd yn mynd off nawr i edrych am antidepressants, newn ni just symud yn gloi i vers 15. Yn y glwch ni. Rhaid mynd i'r nawr, achos fi'n codi'ch calon chi. Beth yw y plan de? Adnod 15, fel hyn y dywed yr arglwydd yw, Sanct Israel, wrth ychwelyd, a bod yn dawel y byddwch gadwedig, yn llythrenol wrth droi yn ôl. Dyna, neu yr un gair a edifarhau. Gair yma.
yn y gwreiddiol yr un ystyr. So wrth droi yn ôl wrth y chwelyd. A bod yn dawel y byddwch gadedig, wrth lonyddu a bod yn hyderus y byddwch yn gadarn. O ystyried yr adnod yn eich destun, chi'n gwybod nawr sy'n eisiau fi esbonio'r adnod i chi, chi'n gallu gweld beth sy'n mynd ymlaen. So pan maen nhw wrthi fan hyn full speed yn gwneud plans, a pan maen nhw wrthi full speed yn rhedeg i bob cyfeiriad i drial edrych am rhyw gyngreiriau i ddiogelu nhw, mae Duw yn gweud, hang on, ble mae'ch diogelwch chi? Mae e mewn troi yn ôl. Mae e mewn dychwelyd, mae e mewn dod nôl, a dod nôl at yr arglwydd yna, yr un sydd yn gallu cadw. Chymod, chi sydd yn fysi, ac yn bob man, mae'r arglwydd yn gweud, wrth ychwelyd, a bod yn dawel, llonyddu, a bod yn hyderus yn pwy yw Duw drostoch chi. Dyna lle mae'ch cadernid chi, ac o'n nhw'n gwybod hynny. A'r thing yw, dych chi'n gwybod hynny. Chi dal i fysi, chi dal i blynu, a rhedeg rownd i bob man, dwi'n meddwl, os ni'n mynd i sortio hyn, a os ni'n mynd i gael ateb i hwnna. A chymod, braidd, nag i jyst yn yr eglwys, yn ein bywyd ni'n gyffredinol fe Cristnogion. Mae fatha rhyw syniad yn ni. Chymod, i ddiogelu y gwaith neu, ddiogelu'n hunain neu, ddiogelu'n tystiolaeth neu, ddiogelu'n teuluodd. Mae eisiau'r holl flat out yma, does? Mynd i bob man. Wel, ddim pobl, chymod, o'n i'n gweud wrth y plant yn bod i siwt rai ni, wel, ni'n bwriadu a ni'n gwybod, yn iawn beth sy'n siwt rai ni fod ag ati'n y blaen, ond meddwl hwn, planc, sail, sylfaen, popeth yn ni'n credu, i bod ni'n cael ein cyfiawnhau trwy ffydd, neu'n trwy weithredoedd. Ac eto ni, fath y nytters, yn byw yn bywyd ar ryw sbîd, ar ryw brysurdeb, ar ryw sŵn, ar ryw gyngreirio, fath ni'n meddwl bod ein diogelwch ni yn pob peth i ni'n neud. Nawr, o'ch cam ddeall, dwi ddim yn meddwl bod Cristnogion, a dwi'n credu bod eglwysi fod yn mor laid back, maen nhw'n jyst yn gweud, o, fel yna fi. Dwi'n jyst gadael y popeth i'r arglwydd. Nid na beth mae Eseia'n gweud. Mae'n sôn am yr ufuddod bwriadol yna sydd yn deud, nid yn yr aifft yn saff i chi, mae'n diogelwch ni. I'r un graddau, nid Asyria yw y gelyn ddylen ni ofni chwaith. So, nhw wedi cael y gelyn yn wrong, ac nhw wedi cael y gyngrair yn wrong. Peth ofnadw yw, chymod, codi lan a deud wrth yr arglwydd i adael llonydd. Dyna lle oedd y gelyn peryg. Pan nhw'n gweud ar diwedd adnod 15, mae Eseia'n gweud amdano, chi'n moyn hyn. Ydych chi'n gweud bo chi, a chymod fi'n mynd abod lot o Gristnogion sydd ddim yn gweud, licen ni gael just dychwelyd, licen ni bod yn dawel, licen ni lonyddu, licen ni fod yn hyderus yn yr arglwydd. Yn y bôn mae yn natur ni yn tueddu mwy tuag at, na, angon, ddim tawelwch a llonyddwch a hyder prysurdeb i gyfiawnhau rhyw ffordd yn hunain. A mae'r arglwydd yn gweud, nid dyna eich diogelwch chi. Ac ar ddiwedd yr adran, mae Eseia moyn just gosod mas. Beth yw e i ddychwelyd? Beth yw e i ymdawelu? Beth yw e i ymlonyddu? Beth yw e i roed yn hyder yn iachawdwriaeth gadarn Duw drosto ni? 18. Er hynny, mae'r arglwydd yn disgwyl i gael trigarhau wrtho chi. Ac yn barod i ddangos tosturi. Cais Duw cyfiawnder yw yr arglwydd, gwyn neu fyd. Pob un sy'n disgwyl wrtho fe. Chymod, pan fydd y diafol yn dod hibo a gweud, o, hang on nawr. Wel, mae'n iawn i ti dweud,
ymlonyddu ag ati, ond wyt ti sylweddoli y gelyn? Mae rhaid i ti wneud rhywbeth. Mae Duw yn dweud, wel, na, dyma ateb y nefoedd, a mae'n ateb talu ar ei ganfed. Achos mae Duw yn nefoedd. Yr un wyt ti wedi deud wrtho fe i adael llonydd i ti'n aml iawn, achos ti ddim eisiau'n byw dy fywyd. Mae'r Duw yna yn disgwyl i drigarhau. Ydych chi'n bod e? Mae'n ddarlun perdwn nad nhw'n ni. Mae'n sefyn edrych ac yn gweld ei blant. Chi'n bod ambell waith o'ch chi fel rhieni. Rhieni sal o'n nadw. Ond ambell waith o'ch chi'n eistedd yna meddwl, wel ie, na fi. Ond fe ddysgan nhw. Chi'n bod in your little glory moments as a parent. O'n nhw'n bach yn slow yn dysgu. Chi'n bod mwy na rhieni nhw, rhieni'n slow hefyd. Ond chi'n bod yr eistedd yna. Mae yna rhyw ddarlun does. Mae'ch Duw chi. Mae tad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r un sydd yn barod i roi ei ysbryd yn disgwyl i gael trigarhau. Wrth eglwysu, wrth bobl, wrth deuluoedd, wrth gymunedau, wrth wledydd, disgwyl trigarhau. Yn barod i ddangos tosturi. Dyna yw pwy yw Duw, a dyna pwy yw e yn yr Efengyl. Beth bynnag am hanes y bobl yma, a hanes sobor o ail adroddus, pan mae Steffan yn pregethu yn Actau 7, chi'n cofio bod pan mae'n mynd trwy hanes y genedl a hanes yr dod allan o'r Aifft yn arbennig, a mae'r bobl mae'n troi ar Moses ac pwy ath benododd i yn farnwr arno ac at yn y blaen. Ac mae Steffan gweud, yn ei calonnau, o'n nhw eisiau mynd nôl i'r Aifft. O'n nhw newydd o mas. Yn ei calonnau, o'n nhw eisiau mynd nôl i'r Aifft. Yn Eseia 30, yn ei calonnau, o'n nhw eisiau mynd nôl i'r Aifft. Ac mae Eseia'n gweud, mae gennych chi Dduw sydd yn disgwyl. Yn disgwyl i drigarhau, i ddangos tosturi, mae e'n gyfiawn. Gwyn ei fyd y bobl sy'n disgwyl oddi wrtho fi. Troi e benyw. Dyma Duw sy'n disgwyl. Ydych chi'n disgwyl? Bydwch chi'n disgwyl oedd pharo. Achos allwch chi wario'ch ffortiwn. Yw hwnna'n dod â chi'n unman. Neu bod y gwyn rhyw foi mynd i wleidydda felly fe. Ond chymod, mae yna rhyw grŵp o Gristnogion nawr yn y byd bach yma sy'n meddwl, mae yna rhyw pharo wedi codi, neu rhyw Nebuchadnezzar, neu rhyw Cyrus wedi codi, a newn ni drysto fe, a wnaethon ni ddiogelu'n buddiannau ni yn y wlad yma. No sense going back down to Egypt, chymod. Achos chi wedi cael eich codi o fyny. Nid dyna lle mae'ch diogelwch chi. A nid dyna lle mae diogelwch yr eglwys, nid dyna lle mae diogelwch y saint. Ond yn eich disgwyl chi am y Duw sydd yn disgwyl trigarhau a tosturio wrtho chi. Yn y dychwelyd a bod yn dawel ac ymlonyddu a bod yn hyderus, mae chi'ch awdwriaeth chi, mae'ch cadernid chi yn y Duw sydd yn Iesu Grist wedi diogelu bod i addewidion em yn hyn yn ie ac yn amen ar gyfer ei bobl. Yn y mywyd i o ddydd i ddydd, dwi eisiau'r ysbryd glân i atgoffa fi o hynny yn wastad. Achos anghofio neu, sgwenno nhw lawr yn rhywle ar lech yng nghalon ni. Ac felly'n hanes i eglwys hefyd. I Dduw y byddo y gogoni. A ni weddiwr yn gilydd. Arglwydd i ni'n diolch i ti am dy air, ac i ni diolch i ti arglwydd ym mhob cenhedlaeth. A wyt ti'n aros yr un fath. Ni'n edifarhau arglwydd ym mhob cenhedlaeth, mae dy bobl ni'n gallu bod yr un fath hefyd.
Diolch bod ti'n dal i ddisgwyl ac i ni eisiau codi o'r cwrdd yn disgwyl amdana ti. Arglwydd yn llonyddu, yn tawelu, yn adnabod yn iachawdwriaeth a'n cadernid. Nid mewn cyngreirio a dim na neb, ond yn ytrach mewn dychwelyd. Arglwydd tyn i nôl trwy dysbryd mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, nawn ni ganu i'w clos. Beth yw hwn, lwch? Mae e ddawen nawr yn ole. Dyma ni, daeth ffrydiau melys iawn, yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfeth fawr, yn awr i ni. Diolch yn fawr. Arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti am dy ddaioni a dy drigaredd i ni yn a thrwy'r arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti, Arglwydd, bod gwaith y nefoedd yn Iesu Grist wedi i orffen drosto ni. Arglwydd da i ni, yn diolch bod ni yn gwrthgilio ac yn gwrthryfela. Wyt ti yn yr arglwydd yn dal i ddisgwyl ac yn disgwyl trigarhau. Arglwydd i ni am adnabod y drigaredd a dy ras ti mewn ffordd newydd y bore yma. Ac arglwydd cael ffasiwn flas ar waith Iesu Grist fel ac y bydd cerdded i ffwrdd yn los i ni bob cam. Tyn ni nôl, Arglwydd, a cadw'n golwg ni arna ti, nawr ac yn wastad, a bydde di dy fendith yn dad, mab ac ysbryd glân, aros gyda ni hyd ddydd Crist.